Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kunt ɣer tewriqt-akini bedma ara d-yawin ɣef tɣamsa, d acu i d-tewwi ass-akini, akked yeɛni d kra isallen i d-nḥawec akkagi di ṣṣbeḥit-akini, am d tura, attan d 5:18 ddqayeq, ad d-nawi kra isallen, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad asen-id-teslem. I akka, uqbel kan ad d-nawi ɣef la revue de presse d acu i d-illan, isallen ttemsazzalen ass-akini, dɣa waḥed n 20 dqayeq, ass-nni rbeɛ n ssaɛa-yakini, i tfuk yiwet tegnit anda i d-illa Crif Mellal akk d Ɛibud Milud di Tigejda, wwin-d awal ɣef terbaɛt n la JSK ɣer wanda tewweḍ, iɣeblan akini i tt-ittabaɛen akkit, akken teẓram, registre de commerce i d-yessufɣen ixṣimen-nsen, Yazid Yarican akk le conseil d'administration yellan yid-s, wwin-d iɣeblan, d ayen ifi d-wwi, ladɣa Mass Ɛibud Milud i d-yewwin, netta i d-iheḍren aṭas di le point de presse akini, xas yeɛni iban-d ulac la presse aṭas, nwala kan lmikru n JSK dinna. Wwin-d awal, yewwi-d Ɛibud, yenna-d la JSK attan dans l'impasse, iger-d tiɣri i la société civile bac akkenni ad texdem lmeǧhud-is akken ad xedmen une commission ɛla ḥsab-is bac ad xedmen, ad nadin akkit ɣef wayen i d-yellan di la JSK, comme l'audit, d acu yettwaṣerfen, les bilans akkit deg wasmi i d-tennulfa la SSP JSK. Ur ttṭewwileɣ ara ɣef temsalt akini, axaṭer lweqt ideg i nettheggi ad d-nawi la revue de presse i nwala ayakini. Donc, tzemrem ad terzum à la page Facebook n JSK, anda tettwalim le live, il est enregistré. Donc, ad teslem d acu i d-yenna Crif Mellal akked Ɛibud Milud ɣef temsalt akini. Nekni tura diɣenni ass-akini di tṣebḥit yeffeɣ-d usali belli Yazid Yarican ad yexdem la conférence de presse-ines i taggara, mačči ass-akini n wass n ssebt, ad tt-yexdem ass n letnayen ɣef 10. Akka d-tettwalim di le communiqué-akini i d-yeffɣen di les réseaux sociaux, donc le président du conseil d'administration de la SSPA JS Kabylie, monsieur Yarichen Amar Yazid, et les membres du conseil vous invitent à assister à la conférence de presse qui aura lieu le lundi 13 septembre à 10 heures. Donc, ad d-yili ass n 13 septembre, ass n letnin, mačči ass-akini n wass n ssebt, ad d-yili diɣenni di ṣṣala n les conférences Bel Air, d yiwet le bâtiment i d-izgan di tama la rue Kerrad Racid n Tizi Uzzu. Dinna i yella uxxam unṣib n CSA JSK, akken teẓram, dinna i xedmen l'Assemblée Générale d'ailleurs, le conseil d'administration neɣ les actionnaires i nnejmaɛen, 11 yid-sen ɣef 15, dinna i xedmen l'Assemblée Générale i d-yessulin le conseil d'administration ɣef uqerruy-is Yazid Yarican. Donc, d wakini ad yexdem Yazid Yarican, Yazid Ɛmer Yazid Yarican, ad yexdem la conférence de presse akini ass n letnayen. Ma d azekka, ur neẓri ara amek ara d-tili temsalt ukeččum le conseil d'administration i d-yennulfan ɣer uxxam unṣib n la JSK, ma d-yili, amek ara d-yili, mazal ur d-iban ara kra ɣef wayakini. D acu kan, yella-d Donc, yella umǧadal di les réseaux sociaux, les pages Facebook yemxalafen. Tura ad nɛeddi imahat ɣer la revue de presse, ass-akini Le Buteur, i tikkelt nniḍen ur d-yewwiḍ ara ɣer Tizi Uzzu, ur t-distribuyen ara di Tizi Uzzu, d acu yeffeɣ-d zik di le PDF, di internet, anda d-yexdem à la une, akka d-tettwalim daki tewriqt-akini, par presse interposée, Mellal Yarichène, la guerre des communiqués, wwin-d bien sûr ɣef les communiqués-nni i d-yellan ussan-agi, nehder-awen-id fell-asen, anda kul yiwen ihedder s yisem la JSK, s yisem-is diɣenni f uqerruy le conseil d'administration, la SSPA JSK. Donc, akka d-tettwalim dakini di page interne, l'ancien conseil d'administration et le nouveau ne lâchent pas, kul yiwen yeqqar d nekk ay d nekk. Voilà. Ma d Compétition, akka d-tettwalim dakini, yewwi-d ɣef Yarichène surtout, anda akka t-id-ketben, nnan-ak ddurt-akini d ddurt n ṣṣeḥ, anda ara d-ibin ma ad yeṭṭef la JSK neɣ ala. Akka d-tettwalim dakini, à la une, yenna-d ilaq ad tamezwarut, le siège, la conférence de presse, le tri dans l'effectif, l'entraîneur et éventuel mercato. Voilà d acu i d-yewwi, umbeɛd daxel détail-n-d akkit, anda Yarichène ilaq netta akked l'administration-ines, neɣ le conseil-ines, ad ṭṭfen le siège n la JSK, u ad xedmen la conférence de presse, la conférence de presse ad d-tili ass n letnin, ad récupéren l'équipe, ad réglen le problème n l'entraîneur diɣenni, Henri Stambouli, ma ad yeqqim neɣ ur yettɣimi ara, ilaq ad ɛejlen deg-s, u diɣenni ad xedmen l'effectif, ad seknen anwa imyuraren ad ṭṭfen, u umi ara serrḥen, u diɣenni rnan-t-id akka dakini, montrer les 50 milliards, axaṭer ad yili yewɛed ula d netta ad d-yawi 50 imelyaren, d acu ilaq ad ten-id-yessken. U diɣenni, akka t-id-yekteb dakini Smaɛil MA, d netta i yestenyan l'article-akini, yenna-ak, au-delà d'une semaine, ça deviendra compliqué. C'est-à-dire, ma tɛedda ddurt-akini ur d-yeḍra ara wayakini akkit, ça veut dire ad tuɣal compliqué temsalt n la JSK. Voilà d acu i d-tewwi tɣamsa ass-akini, tɣamsa i nwulef, nettawi-d fell-as, c'est la plus proche, yeɛni, de la réalité, dakini, wayen d-iḍerrun di la JSK akked la périphérie-ines, voilà, d waki kan i d-wwin l'essentiel. Wwin diɣenni Le Buteur, yewwi-d ɣef Henri Stambouli, yewwi-d awal di la chaîne, yewwi-d di la chaîne, neɣ di Compétition, di Compétition i d-yewwi Henri Stambouli, wwin-d awal i d-yewwi di la chaîne, neɣ di la page Facebook n la JSK, steqsan-t-id di Tigejda amek yettwali axeddim-is ar zdat. Donc, xedmen-as-id une transcription s trumit, bien sûr, deg uɣmis n Compétition. Voilà l'essentiel i nezmer ad t-id-nini, ayen ileḥḥun ɣef la JSK. Balak kan, nniɣ-as quand même ad d-rreɣ lwelha ɣer le communiqué i d-texdem l'Association Amicale Internationale des Supporters n la JSK, i d-ibeggnen iman-nsen ɣer tama n Crif Mellal, akka d-tettwalim di le communiqué i d-yeffɣen ass n 9 septembre, d iḍelli. Donc, communiqué de soutien à Chérif Mellal et sa direction, anda i d-smektan akkit amek i d-yennulfa le communiqué, l'amicale-akini i d-yennulfan ass n meɣres iɛeddan, un groupe de supporters bénévoles, donc, anda tɛawen terbaɛt n la JSK, tɛawen-itt bac di kra iɣeblan, anda d-tefka idrimen i tejmeɛ, akka d-tettwalim, anda asmi rzan ar Lkamerun, Garoua, Yaoundé, ɣer Lbénin, Cotonou, u la finale-nni n la CAF. Anda diɣenni xellṣen les billets d'avion i les arbitres, le match-nni n Napsa Star, u diɣenni xellṣen les tests PCR, akk diɣenni uɣen-d matériel de kinésithérapie. Donc, umbeɛd, ɣef wayakini, donc, l'Amicale internationale des supporters tbeggen-d belli nettat tbedd ɣer tama n Crif Mellal akked la direction, u tger-d tiɣri i les supporters bac ad bedden ɣer tama-ines, akka tettwalim dakini, d acu kan, imi ara d-yeffeɣ akka, imi ara d-yeffeɣ un communiqué am akini de soutien i teswiɛin am tikini, ça veut dire ma yella tbeddel la direction n la JSK, ma d ayen iruḥ Crif Mellal, ad yaɛer leqdic-is l'Amicale internationale akini, xaṭer tbeggen-d tama i d wi tedda, donc c'est un casse-tête ara d-yilin ar zdat, balak ad d-tennulfu tayeḍ, une autre amicale neɣ une autre association ara d-iɛiwnen JSK ar zdat. Maca ḥaca nettat, ula d yiwen umyurar, surfet-iyi, yiwen ucennay, yiwen ucennay, Zedek Mulud, Zedek Mulud i d-yewwin awal di la page Facebook-ines, yettabaɛen aṭas n yemdanen, azal 177 alef neɣ acḥal i t-yettabaɛen. Yewwi-d awal akka i t-id-newwi bac anda nnan, il est accusé de racisme, xaṭer niqal yura-d JSK mebla Ɛibud d taqbaylit ara nhud, JSK mebla Mellal d taɛrabt ara tuɣal. Umbeɛd ibeddel-it, ɛla ḥsab les pages i t-id-yuqmen, deg winat yetransformi le texte-ines, JSK mebla Ɛibud d taqbaylit ara nhud, JSK mebla Mellal d ayen nniḍen ara tuɣal. Voilà d acu i d-yekteb Zedek Mulud. Mbeɛd aṭas n wid i d-yewten fell-as imi d-yura ayakini, axaṭer aṭas n les fans-ines i t-yettabaɛen, anda nnan-as ur ilaq ara, ur ilaq ara ad d-teskecmeḍ iman-ik di temsalt-akini, akka i d-yura wakini, neffer ismawen ur nebɣi ara, di la page-ines i t-id-newwi, le texte-akini, c'est ce qu'on appelle le culte de la personne. La JSK ne dépend de personne, c'est vraiment dommage que ça vient de la part d'un artiste. Umbeɛd, wayeḍ yekteb-d un certain Abdennour, yenna-d le PSG qui est racheté par les Qataris n'ont pas dit que le PSG deviendra arabe. Angers FC, qui est dirigé par un Kabyle, n'ont pas dit qu'elle va devenir kabyle. Il y a un business, la JSK est une société qui génère des revenus et un chiffre d'affaires. Soit on est capable de gérer, soit on quitte. Wikini, quelques réactions i d-wwiɣ di la page Facebook n Zedek Mulud akya, i s-id-yerran, nnan-as ur ilaq ara tesɛuḍ tamuɣli-agi racisme, mais Zedek Mulud, ad nini kan, déjà netta yesɛa nneḍra, akken t-nwala di kra les sorties, Il est akkit ayen yeɛnan ddin lislam d wayen nniḍen, netta c'est pas sa tasse de thé, akken qqaren, yekkat-d, ladɣa nesla-yas yiwen ubrid, yewwet-d ula deg wid yettɛawanen lejwameɛ, ma yebɣa yiwen ad iɛiwen lǧameɛ, ur s-tettalseḍ ara, surtout nekkni Leqbayel, akken qqaren, jmaɛ liman, kul yiwen yumen s wayen yebɣa. Cfiɣ-as, nekk personnellement, tebɛeɣ tamsalt-akini, anda i d-yewwet deg wid yettɛawanen lejwameɛ. Ayen bɣan ad ɛiwnen ad bnun leǧwameɛ, ulac wi yettalsen i wayeḍ. Tura ma iḥerṣ-ik yiwen akken ilaq ad d-tefkeḍ bac ad bnuɣ lǧameɛ, dinna tesɛiḍ lḥeqq ad s-tiniḍ, ça m'intéresse pas ad bnuɣ lǧameɛ. Mais ma yebɣa yiwen ad yebnu lǧameɛ, tettalseḍ-as. Donc, malheureusement, cfiɣ yiwen ubrid, yella-d wayakini di yiwet la chaîne meɛrufet, tessnem-tt, ssneɣ-tt, anda yenna-d lǧameɛ neɣ ddin en général, surtout l'islam, yenna-d belli, amek i s-qqaren, d iɣed i d-ittak, d iɣed i d-ittak, am tmes tettak-d iɣed, aɣ-yeɛfu Rebbi, ncallah, u xlaṣ. Donc, voilà, d wakini i d l'essentiel i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. Uqbel kan ad nruḥ ad ttreḥmeɣ, bɣiɣ ad ttreḥmeɣ ɣef yiwen quand même révolutionnaire, Yasef Saɛdi, akka tettwalim d akken i yewwḍen leɛfu Rebbi iḍelli, 93 iseggasen di leɛmer-is, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. D timital-is i ɣ-d-yewwin listiqlal, timunent i tmurt n Lezzayer, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. D wagi kan i l'essentiel i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi pour la revue de presse, balak ad d-uɣaleɣ tameddit akini avec un autre point de situation. Bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef la société par action. D acu-tt la société par action? Ad d-uɣaleɣ di yiwet n tewriqt bedma ad d-sfehmeɣ d acu i d la société par action, amek i tetteddu la société par action, les outils-ines, d acu, amek akk i tettévoluer une société par action, u ticki ara d-ɣlin iɣeblan, amek i ten-ferrun, mais waki mačči tura. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.